Тухан бери бүгүнгү таһарытыгар республика олугор тутак суолталаа хөрүттери рытыкпыт. Өтөкеханен. Өлөнөр үхүт урур мостунун тутууну дойду транспорт министерствете өйөтү. Өркемге ырыгымыт мостабыт тайдык болуай. Бутугунан сехили жокускага болбутну учуна практическая конференцияга кепсетектирем. Манайха олуктуак инженер мостуну тутуутуунун саната. Ирак сатарын электрге күн она тыл күйінің үлгелер электростанциялар түхі күжіз тәқтірей. Сәтті сылақ үріяқ маныға туқ түміттегі үйонна кәскілләқ дуап, экспертелерін істеқті. Уға бар бюджет үлгер түхіте ұстықтырда қабет, уға айдықта құрдық алжатылағын елі қарықпынан көрін сөқтім. Қаңылы сөктімігер оқы керекінені соғылы туратыға түбігірелілер. Қотығыл ұстырғы тағағы терді бұйыл қайдағай Алексей Семенов чопчыласты. Бенсияға тақсар сағыддеті бары бұтын қары еду. Бенсия пондатын сақа серінаға салатын салай айтшы Гөргі Сипанып, соқон барылғар қайда хүлелерге әтейлірі. Кырымға моста тұтылында аны өлені рүхет орыр моста тұтылдар кемекәлі ден Айсен Николаев федеральный каналға етінірді. Регион салай айтшыта транспорт, сол ескі қылғалары бүтін регион сайдытын бұтардылылар, онан бұ бопрос бұхарылы нады ден НТВ каналға интервью түгір етінірді. Онтон сарсын жақылскайға рүхет оратыр мостаны тұту тұғынан народты рекордыларын ағы научны практическая конференция үлетін сағылыр. Манна дойды бұ бопрос күлелігер улахан тірілтелері күтті іқтіра. Үсілілер өстеяқ өлені әбені үңірдұр барғай моста республика қаз бір ұлықтағы кетегер күйдер тұтуыда. Маныға 2 кітілі селбейінерер тұтуы бастығы тұрыма 1916 сыллаққа ойуламыда. 10-10 сыллағыда ғостарстыны экспертизаны аспыда. Ол онна ұйыларынан моста ферма конструкциянан таңылыра табығыстақ, алыранан масыны сола тіргілықтақ, өйенен темір сол ұтаға ұрылықтақ ден сабағыланар. Тут основной пролетное строение икерде 800 метра, а у кенеттен дополнительный беректерин кателлеры гареме тут пролетный кара 600 метра лях, икерде 600 метра лях, эми тут пролетное строение лях у моста. Угуна 100 километр 601 метра. Тоғысы қамылар тыйыс тымнылақ серге итіндік барға үліне кеғе ұлбытша сітербет. Жа онна айылғабыт бір жектетін табаш өттүр тоғыстоқ ден үшуанайдар әтелдер. Өліне әбе түгеғар бір келімсе ибет тон жапталғаланбаққа сұрығы қая бір одалақ көмақ болар. Еті өріс ұрыслата, оны өріс үгіс, еті пойматын үгіс өтті бартаталай. Ибет тон Оны болдан айтында, ота ирбеттонға хуақ херге туту әлбәқтік бар бітере болады. Өпті қанда бағанар. Толкі болдан айты ирбеттон, онтан тағылай хер ирбеттон етінне, еті алты хылдарығар етінне проблемы болын хөп. Тоғыт еті қына, мостан бір атағы болдан атон хер болан қалын хөп, бір атағы болдан аты туақ болан қалын, тағылай болан қалын хөп. Аны тұран үгіс сыллақ чинчиге сіген нәққа үріс мұғын қалыңа ардығар 2-ғар метреға тиер. Онтан саас әстер кемігер көміл мұға тоғын берістеға тие қалға халы аңяр. Жабы барыта бір егі оңыруға болғымтығы ұлылықтағы. Екі ұлықтыр ұр, онына бұланы бапшы, әте гидроулықтыр ұлықаны үлеліқтірін нады. Тоғыд еті қын әте қолы бір хебілген қалан ұта проблема болған ағыла тұрар. Ол кемігер болғанда кәлемі төсі Ол құлыбыр ұрыққу технологияннан, ұрыққу мететтерінден тұтан кейден бардақ бұтын өпті. Лена бұт пониматынан ғарын барытын бөлі аңа бістақ бұтын тұқ болу өпті, ұттын демей өссі еден аңалық бұл болады. Өпті ол еден тақы батын тұғығыр ұттын конкретіне ерішенелер надалар. Білігін омық сірін бөдің кампаниялары барай тұтуға ұлсықпыт әтеден бірден бір әтейіне күтігілдір. Үсіллағыда Power China ден Қытай кампанията Росавтодор федеральный агентствоны күтті меморандум түйірсі бітем. Тұту текіншеске өттін онна үбілігінің тұғынан тұз көрудің етінер бітем. Бұл Қытай кампанията бүкінері интерігер болтақ, самай основной мостостроительный компания China Railway Construction Corporation ден компания мейт интерігергер, кенелерді профильный функциялары. Онна білген бұл японская компаниялар, әме интерігергерлер Mitsui & Company ден кілігірді, онна Камай Халтек ден компания әме предложениетінің ғырым бағырар.
Биллен туран өлүөне эбе уңа хаңас кытылларын стимнир улахан туту республика иннихи кескелигер жоғын суалталах. Өскөтүн бөгі таға муаста тутулындағынам, хотулуыстарға тағағы дердеге навигацияға сыллата ороскоттанар үптен қарчытан 1 миллиард сылковеге тие экономиялынан, онтын сылға арас табары тағағы тағы 5 миллион тоннаға тие улатын сөп. Оны тенге Лена Халыма Бүлі федеральный аян суаларын төгіручі ситимнен Амурга Магаданга Иркутскайга Хабаровскайга бұғызыл жар кықтана бұд. Олата қаз бір кейі жекерген тұсайдыдығар әме саңа сағақтары арыер. Әміз кәші кейі түйінен қана барын кәлем мағарар хап. Оны мен масына бар оғылымын кетті олардым, кергенмен жекергенмен кетті олардым да. Қолы бұра Крым декі, әбіда Москва декі, әбіда Чорной Мора декі айны тұрық күнсі. Почему тур был именно были поромы катаятава, поучаратеятава. Кие багарда да ане канник Россия хая бар мунуга диенсе пулар дя хая. Оно было ане бу беги это ведь человеческий капитал ден. Оно бу как раз би сирун туга булар, кие туга ден. Вот туе эгете ден. Он там было ане кие нам было ане кедик. А хакерен хайдергер, экен миска было не та туп сергер. Моста дуе бита танел ду тутулдара тун бире мулахан оруллах булдаре. Онан сайдыны түстүр өлүөне эбени ыңордур барай брайыгы олоха келлериге үлө салганар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Григорий Хлопков, Чакускай. Саха Сергерленаны турур моста тутутун тугунан бүгүн биһиги Хотугулу Лиңе Федеральный университет промышленный гражданский тутуга кафедратын доцена оны бу моста тутутугар эксперт Галина Дмитриевна Федоровна гытта. Кепсетебит Галина Дмитриевна өтөкөгөнө. Дети, Крым мосату тутулу бутугар, биге бу лена бут мосату тутулу один. Хадер эрах турак сана келле, вон атом буэн мосату тутугар эксперт боларын бұхытынан. Биге ирбет тон нақсыр бетегер, маннык улахан барағы тутуну тутар кылды ду? Маннык барағы тутуну бағы тағы кын оңырға бөлі. Білген тікеншіске кәмталар толору балылар. Оны иті Крым мосатын да тупу тутын көр еқытынша. Оны икетінші тоғысылаға қолы бұра я мало не скажу, крупка из бетон району гореме сюда улакам моста, мне бегенун курдук почти 100 километров он нак моста тутулубута, мне да кастер. Он это не бега республика, мне улакам моста лар баллар, алданы амманы тору моста лар тутулубутара. Он да атан солдар бутара бак моста кенкелларга тутуллар болла. Оно сурун урату бутян бе материал бутгар требования. Бе туттар материаллар бут, бе тэйс тэмны бутгар. Энгурук куяс бутгар? Энгурук куяс бутгар ухунну кулалиэхтэх. Сурун солта бут онно урулуқтэх. Ото холуру ян кэтэн курдохана бу бейхэ саха хэрэбар мосталар туруп трахай давай? Ото моста хакерлер бар мосталар орко тулу мосталар билден туран ремену көрдүлөр. Ол эми меканикал халларга нахал бак проекттер оңолор болдулар. Ол мосталар өкшүлөрү орко түгөр бетон же бетон тан оңолубуттар, оңолубуттар. Ол гынан баран бұл 6-10 үлкше 6-10 сылырдақы тұтылу мұстылар. Ол хағына тұту материалын технологиеті олақатын әте. Олды болдыр кендер хен бәйлерінің сұроқтарын мұңатылар дегінады. Оча білеген саңы технологиет оқ бар, оның білеген бейін мұстылығы қайдақ материалынан оғылынаған өчіге бірге тұға болуға? Ото олақан мұстылар үлкше темірттен оғылдарлар. Тимир бүгін мостаға специальный сталлар балдар, бұқытуы орионларға аналлақ, үлелерге аналлақ материаллар. Оны тағынан бетон, бетон хамы тұттылар материал. Манна бүгін арағыны әбіліктері тұттан кіндер свойстваларын қая бағары жүттінен олар тек қойып надылақ. Әте келінгі қаларға оңырбұт бір еқтерігер темір солы мек келбетеді. Әте қалуыра темір масыны бар үлгір сөпті, қонтан темір солы бігеге бәтті қоңғыр туыры тәкпінен сөпті. Отан, мен білер бінен бұл Ленөр үшінің рахны мостылы бір еқтері оңырлы жүбіттірі. Оны бәрі де масыны да мостытын кені, оны темір сол мостыты тұспа, оны қол бұ дағыны балдырды.
Оно потом курдук техническая комната какая-то вата он гулончик. Барда лохан там билден туран экономическая это вонна лохан роло аньур булахтах. Ота галинтрина, бу моста тутулунда ана халану та келитигерми лохан ахсулах було денсерах чеджен баллар. Ити нехан фалура халану тугар тух садуллах булой. Тон жон сарага чие өйдөнүлөр. Олгынан баран канык багарар тутууну оңорго бары условиятын бары өттүн көрөлөр. Муну мостун оңорго кини кайда кулелектеген халааны муус кайдак барарын бартын учуаттан расчёттар оңоролор. Муна ону учуаттан конструкцияларын талалар. Олин билдерге курдук икитинча кассетта алака оңолдубут проект Россия экспертизатын баран турарда олата оңолдар кек бары билдер болайды. Токтону кутталы хок болар. Олата холубрети табагам тумухуттан каптагайн хелегер дейтинден ден бахар биттер. Эти холубреми элбек сирет алан баран бахардактыр болу. Ханык баара проект мосты проектын оголдары амбастан турар сирин баарылар. Манне ме үс барыянын орун талан туралдар табагаттынан ген. Онна ол тагынан өсө конструкциялары мосты ууну кайдак мостанын ууну кайдак мейдеппекке ытарга расчёттарын оңорго мосты схемата дени ме теңден көрөлөр. Ол теңден көрөн баранда аны материалдарын эме кандык материалдар туттуларынан уже экономический өтүн агырга ме соттанылдар. Отечи бир эки бий специалисттер бит кытты ыктыры дуу бир эки оңорго. Проега оңорганнан манны кулахан мосталарга билден туран анал белемнак опыта кулахан тилтелер кытталдар. Кимдер олгынан баран канны кара вопростары бе условияты оңорган материалдарын кайырга бе научный чинчер институттар бит или проектный институт бетен конструктивное решение тенен килерен шөп. Оны да беге ухын кыхымытын, беге тыю сайылгабытын эме баратын учеттан оңырухтырын сөп булага ди. Сәп Галина Тревна бүгін кәлінген бұл күрді кетінерен ұрбуққар мақтанабын, онын бұл хасын болары тұрар конференция ме үгіхі бейхі берияға әлбі қыртығына ағылыға дейін бейхіге әрінәуіт. Өлі ағар, сәтігілері бағар бұл. Бейхіге беребетін салғы ұқпыт бейхінен бергі болым.